Genesis chapter number 9. Let's call us And let us take note of this. Come on, nanzokhuluma ngento ongayaziyo. Khuluma I ngento won't speak oyaziyo. of something you don't know, you know it. Hallelujah. Let's go. Siqale ku verse number 1. Verse number 1. Yeah. So God blessed Noah and his sons and said to them, be fruitful and multiply and fill the earth. Verse 2. Verse 2. And the fear of you and the dread of you shall be upon every beast of the earth and every bird of the air and on all things that moves on the earth, on the fishes of the sea. They are given into your hand. Father, siyabulela ngelizwi lakho. Amen. Cela hlale phansi ngoba kunento ndifuna uziqaphele. There are things I want you to notice. You know, you can connect into needs apha namhlanje, You okay? can connect many things here today. Yela ndithanda ukwenza prophetic teachings They also like to prophetic so that teaching ngikwazi uassista kwinto ezininzi. so that I can assist you in many things. Masiqale simamele verse number 1. Verse number 1, yes. uThixo wamsikelela uNowa noonyana bakhe wathi kubo qhamani nande nizalise umhlaba ukoyikeka kwenu nokuqiphuka kwenu umbilini makube phezu kwezinto zonke eziphilileyo zomhlaba naphezu kwentaka zonke zezulu nakwinto zonke ezinambuzelayo emhlabeni Yeah. nakwinhlanzi zonke zolwandle zona zinikelwe esandleni senu. Verse number 2 in the English Bible. And the fear of you and the dread of you shall be on every beast of the earth, on every bird of the air, on all that moves on the earth, and on all the fishes of the sea. They are given into your hand. Masiqale sifunde udevelop mindset yomnqophiso. Let you develop a mindset of a covenant. Anyanzeleka amehlo akho abe kwizibhalo if really le nto sifundisayo ufuna uyibona isenzeke ebomini bakho. If you want to see this happening in your life, Kanyanzeleka amehlo akho abe kwizibhalo. If Your amehlo eyes- akho kunzima ujonga izibhalo, if your eyes not need to look at the funeka scriptures, uzazibona ngolo hlobo uyazithakatha wena. you are bewitching yourself in that way. Elona gqirha lakho nguwe. The biggest witch is you. Thala amehlo akho kwizibhalo kakuhle. Verse number 1. Sathi thu kancinci so that ubone lelo sithethayo. Or move slowly so they can see this. But how to develop a mindset yomnqophiso? How to develop a mindset of a covenant. Verse 1. So God blessed Noah and his sons and said to them, be fruitful and multiply and fill the earth. Now, umvile uThixo uthini napha? Did you hear what God said there? uThixo wabasikelela. God blessed them. No. Sometimes xa kuthiwa uThixo wabasikelela, When he says that God blessed them, abantu bayakhawuleza people quick to umfanekiso engqondweni wentsikelelo. take a picture of a blessing. Okay, uThixo wabasikelela. Ngokona God bless ngosobona enemali, umbona enemoto, umbona senezinto. Money and possessions. Ngenxa bethe iBhayibhile uThixo wamsikelela. Because the Bible says Umzekelo, God blessed him. if ndiyakusikelela ngoko, If I bless you now, ingabe uphuma apha ecaweni nento ephathekayo? do you leave your church with something tangible? If ndithi nguwe ndiyakusikelela If ngoko, I say that right ingabe now, uphuma bless your apha life, ecaweni nemali? do you leave here with Ndingathi money? ke okay le nto ukusikelele uhambe kakuhle ezimalini. Let me bless you and go well in your Ingabe finances. uphuma apha ecaweni When you leave your church, uphethe imali ngengqondo? do you leave your carrying Hey, man money? of God undisikelele Let the namhlanje. man of God has Khangela blessed nantsi me imali. today with money. So you'll notice phaa into yoba uThixo uthe You'll notice that God said, mandikusikelele, Let kodwa me bless you. akwabikho nto and there was nothing abayibambayo ngokwenyamba. Wo, That they can nazi hold. intsikelo zivela kuThixo. here the blessings that are coming from God. Okulandela emveni basikele uthi qhamani. God blessed them and said, be fruitful. Yavana ndikhuluma ubasikelele He blessed them but ubaxelele into mabayenze. and he told them what to do Ubasikelele He osogqiba ubanikeze into mabayenze. and gave them Eza something to do kwenza laa ntsikelelo that will make that blessing bayibone. for them to see it. Ubasikelele He blessed them osogqiba ubanika into mabayenze and gave them something to do khona ukuze laa ntsikelelo bayibone. so that they can see that blessing.
Bandakufa man of God. Who's second amen of God? Kawuphinde yaniva pop mkhonsi. Can you hear me, brethren? Wenza kanjani uNkulunkulu pha? What did God do them? But abemkani nantoni? But it did not live with what? Abemkani nento etheni They ebonakalayo. did not live with Now something. emveni kokuthi xa bese banikeza ijob wathi And jongani then God gave them the job that's lezi ntaka this bed. na yonke lento And all of ndinika it, nina. I give it to you. So which means banyanzeleka into yobana It is a must thing badevelophe i-mindset yobana sisikelelekile to develop a mindset that we are yet blessed, asinanto epokothweni yet we have nothing in the pocket. sisikelelekile We are yet blessed. asinankomo asinabhuku asinantoni. We have nothing. So bayanyanzeleka into yobana It is a must bahambe bayoyenza that they lento go and do it. bahambe bayoyenza lento. That they go and let's do this. let's go so deeper le point. Let us go deeper into this. Khumbula also Remember also, uThixo uye wathi kuNoah, God said to Noah Noah that Noah akha umkhombe, build a boat. lo mkhombe ufuneka uwakhile And this boat that you have to build uzosindisa wena nendlu yakho. will save you and your household. Why Thixo ungabasindisi ngokunokwakho? Why uNoah efuneka enze umkhombe? Why did I have to build a boat? Why did God not save them on their own? UnguThixo mos wena. You are God. Ubunovela ubaphakamise nje ubafunqule. You could just carry them Bame and lift them high, spacini and they'll be in the bangatshoni air emanzini. and not drown in the water. But guess what uThixo uthi Noah, But God said, no, ndizawutshabalalisa leli hlabathi. I will destroy this world. So wena You- enza shoba wenza umkhombe. Make sure that you make a boat. Yabamba uThixo uthi ndizawutshabalalisa. God is But saying, wena I'll enza destroy. leni into. But do this. Okulandelayo Another thing, uThixo uthi kuye, God said to nansi type yomthi there's a type of a tree oma usebenzise. that you need to use. Yet uThixo akahambi ayowukhala mthi ngokunokwakhe. Yet God won't go and cut the tree. And on his own. akathumeli ingelosi baziyokhala mthi. He does not send angels to go and So cut the tree. uNoah kuyanyanzeleka into yobana Noah had to amamele listen asogqiba ahamba ayokwenza. and then go do. Iyanyanzeleka angayehlathini afika zakhele unowuphi na umthi. Go to the forest and cut any Iyanyanzeleka tree. into yobana makakhe owona mthi He has to uThixo cut the tree that athe God, makawusebenzise ukwakha umkhombe. God said he must use to build the boat. Okulandelayo The next thing, lo mkhombe funeka ube mde kangakanani. how long the boat has to be. So uThixo nguye oxelela uNoah ba It is God Noah who told Noah lo that mkhombe funeka ubude bawo ube kanga. it must be this long Ukuphakama kwawo kube kanga. and it be this wide and high. Eyibona ndikuna? Can you see this? So yintoni le uNoah yenzayo? What is it that Noah done? It's like apha uNoah It's like here Noah, unesivumelwano noThixo ngento enganye uThixo ayithethayo. he has an argument Xa with uThixo everything umthi God is- othile mbothatha wona uNoah uvumelana he noThixo. has an argument with Ahamba God ayokhala mthi. and will go and Aphinde cut uThixo it. athi ke Noah And God says to him that le Noah, nqanawe izisuke apha yomaphaya. this boat must be this long. So uNoah wenza yonke into ayiyalelwa nguThixo. He done everything God instructed him to do. Okulandelayo athi amxelele into yobana God even told uzuyiqabe ngantoni ngaphakathi le nqanawe. inside what was to put on it. uNoah ulandele emveni kwemiyalelo He kaThixo. was following after God's instructions. Yeba. So wena if yazinothisa If you notice yourself, ukhonza ngohlobo lobana uThixo funeka enze into efunwa nguwe. you are serving in a way that God must do what you want. No uyaphazama. You are mistaken. Sikhonza uThixo We serve God onendlela afuna basimkhonze ngayo. who has a way that He wants us to serve Him. Sikhonza uYesu We are serving onendlela asixelele masimkhonze ngayo. and has told us a way of serving Him. Bandake for men of God. Okulandelayo Noah And the next thing, Noah, thatha ihashe take a horse, eliduna nelithokazi. female and a male. Thatha yonke into two ufake Take ngaphakathi everything emkhombeni. and put it in the boat. uNoah wenza yonke uThixo And into Noah athi done makathini makayenze. everything God instructed him to do. Udevelopa ingqondo You develop a mindset yempumelelo of prosperity ngokuthi wenze yonke into by uThixo doing athi yenze. everything that God says Now us to. kuwe kukhulu uphumelela. Now to grow Kuwe prosperity. ngokuba khona kwenzeka usibona usenza izinto ziphumelele. You see yourself doing Ngenxa ba things that anything prosper. uThixo athi kuwe yenze Everything wenza God says- njengoNoah. You do it like Noah done. So yiyo loo nto iBhayibhile isibonisa into yobana the Bible uNoah shows us- uThixo waba nomnqophiso God had an noNoah. covenant with Noah.
yintoni eyasindisa uNowa What saved Noah? ukunqophisana noThixo Having a xa covenant uThixo with enza God. le When God says do this, uNowa wenza loo nto Noah done that. xa uThixo enza le When uNowa God says wenza loo do nto this, leyo he done that. ingabe ukhonza ngalo hlobo ola Do you serve xa God uthi like uYesu that? enza le When Jesus wena says do this, leqa ukwenza loo nto You are after doing that. xa lithi ilizwi enza le When the word says ingabe do uleqa this, ukwenza loo nto are you after doing that? yiyo loo nto ooNowa bakwazi uba nempumelelo We're able to have bade prosperity. babe nempumelelo yokungafi Prosperity of not xa dying. abanye abantu besifa When other people are dying, ngoba akuncedi ukuthi emhlabeni uyaphumelela it does not help to stand at their kodwa prosperity, kodwa ngomso uyinto efayo but tomorrow you are something that dies. akuncedi ukuthi emhlabeni unezinto It's pointless to kodwa say ngomso position, uzawufa ungazuphinde ube khona but tomorrow you'll die and never be alive but again. check uNowa But look at waba Noah. nempumelelo ngenxa yento He had bana prosperity because wanqophisana noThixo ngento nganye uThixo he had ayithethayo a confidence with God in everything. waba that God nempumelelo wada wadlulela ekutheni into yobana yena nefemeli yakhe said, that he and his family angakuboni ukufa did not see death. ngoba Why? ngoba nguThixo othi Nowa enza Why is- umkhombe uNowa Why make uthini a boat? okay inkosi ndenza loo nto You say, okay, Lord, I'll do that. Nowa lo mkhombe wenze ngomthi othile Do okay the inkosi selection when you ndenza build loo this nto boat. Yes, Lord, I'll Nowa do lo it. No, mkhombe mawube mde kangaka this olrayithi God has inkosi made this ndakwenza ground. ngolo hlobo I will do so, Lord. Nowa uphakama kwalo mkhombe mawube mde The ngolo height hlobo of this okay boat was inkosi like this. ndenza loo nto Lord, I will do that. Nowa enza Noah. soba lo mkhombe ngaphakathi uyawuqaba Make sure ungangeni amanzi okay inkosi Lord, ndenza the loo good nto water enters. Yes, Lord, I will do that. Nowa umnyango walo mkhombe funeka ube kanga The door even is umnyango uba mawube ngakanani Even how unowuxelwa big the nguThixo door umnyango was. uzube kanga God told them, okay inkosi ndenza loo nto and God said, yes, Lord, I'm doing that. so yonke into uThixo amyalele yona Everything God instructed him, okokoko wayesenza he has been doing it. bazalwane ithi ibhayibhile esenza abantu bayamhleka People are laughing at him as he was building the ezeqhubeka boat. besenza abantu bayama-attack uba hey awuphilanga yintoni le uyenzayo That you are foolish. What is it that you're building? banjalo abantu behlabathi The people of the world, ezisiya ecaweni bayahleka when you're going somewhere, they are laughing. uphinde wona ubone phambi kwendlu yakhe kukhona intente kuthiwa kukhona umthandazo uswelekile And you see the tent sitting before their house. okoko kwakunjeyana ngexesha likanowa It's been like that since the time. kusenjena of Noah. namhlanje It's still like that even. bathetha kakhulu ba-athekhe inkonzo kakhulu A lot and emve attend the kuthiwa churches. umthandazo And they, uyangena apha kusweleke bani Who kusweleke laa mntu ebehleka umntana kathixo that person was laughing at the child of kusweleke laa mntu ebebone ngathi le nto uyenzayo obheka ecaweni All these ayinamsebenzi things of going to church like it's not important. naw namhlanje ndifuna iingqondo zethu zicinge I want our minds to think today okokubana that ingaba thina pha ekukhonzeni kwethu in our serving, simamele uthixo uba uthixo enza le do we listen to God Senze and loo God nto. do it, and we do it that? ithini into yokhonza kwakho What is your matter of serving? ithini into yokhonza kwakho How are you serving God? ingabe umamela njengonowa Do you listen Enza and, le, Noah wenze and loo. do it that? okay masicingeni Let us think. maybe unowa uthe Maybe Noah said, thixo lethi layo andiqondi uba izawusebenza I don't think what God is saying will work. akho sidingo soba mandiqabe le There's nto no need for me to smear yeva on. ndikhuluma maybe unowa afuna udelela phaa naphaya Maybe wanted to look down on God. Here. andiqondi uba iyathingeka le nto I don't think that this njengawe sometimes xa ngabani ungafuna ukwenza ilizwi likathixo when you don't want to do the word uba of nento God ethi like noma that. andiqondi uba kukhona isidingo soba mandiyenze le nto lena I don't think there's a need for me ngakumbi to do xa into that. edibeniseni ne-giving Especially so uzosoloko pertaining sithi to- okay andiqondi uba kunyanzelekile think- ngoba kuthe kwathi kwathi Because of this and khawucinge that. if unowa if Noah wayenjengawe was like you, uba nowa kusidingo uba ndiyiqabe le nto there's no lena need for me to put on the smear hayi the on. izongena imvula The rain will abengayazi uba imvula izoba You ngakanani do not know how big the rain was abengayazi ubana going to be. kuzawuba ziintsuku You ezingaphi do not know how many days the kuzawuthatha rain was going iminyaka to last. emingaphi ehlele enqanaweni Then how many days will be inside the boat? amanzi aza kwehla nini When will the rain go? lo thixo Flood umxelelayo go into down. yobana enza le nale nale God is trying to do nguthixo this. yazi into yobana It's God who knows izawunetha kangakanani imvula how big the rain will be. kuzawuthatha ixesha elingakanani into yobana How long would it la take manzi ehle for the water to go down? mamelani bazalwane Listen, brethren. uthixo ude athi kunowa God even said to Noah, nowa that Noah make sure into yobana make sure unengca he had the grass ekanga
There is so for much ezinkomo zimbini uziphetheyo. for those two Noah, cows that make brought. sure ba unokutya okukanga food for amahashi. for the horses. Noah, Then make Noah, sure ba noqokelela make sure that you umbona collect okanga for iinkukhu zakho. corn for your chickens. It's like uThixo wathetha ngayo yonke into God efuneka spoke to yenzile. Perrin everything that he had to do. Noah engenaxanduva No, did not have the loba yena cinga ba thinking. ndenze kanjani kanene. No How uThixo must I do bemxelela into this? yobana uzodinga ukutya okukanga. You'll need so much food. Okay Nkosi, I'll make sure ba ndiyalima I'll make ndiqokelele sure lokho kutya I oko. plan food for this food. Noah uzodinga ukutya kwamahashi okukanga. You'll need horses food. Noah There's so much. enza sure ba ukutya kwakho nefamily yakho Make sure the food in kukanga. your family is so much. I'm not sure komntu ondivayo. I'm not sure there's anyone who can. So yo ucima fama uzosinsa ifamily yakho ngenyembezi. You think you'll save your family because of tears. Ucima uzawutshintsha ifamily yakho You ngokhathazeka. think you'll change your family. Uzawugula usweleke before time. You'll get sick and die before time. Zonke lezi zinto nazo ndifuna uyibambe kakhulu. Here's the thing with the one who hold. uThixo God yamangalisa kule point. is amazing. to the Akathi point. Noah Does not say no, thandazela le. pray for this. Aduthi Noah enza le. You say that Noah do this. Noah enza le. They do this. Noah enza le. Noah do this. Akathi Noah thandaza. He does not say that Noah pray. Ezweni ucimba ba yonke into life ina ukuthi nguthandaza ngayo There's a kuzenze. thing that you need to pray for everything in your life. No, ayo yonke into edinga umthandaza life inakho. It's not everything that need prayers in your life.